Республикӑра ҫулталӑкри чи лайӑх ҫемьене палӑртрӗҫ. Ҫемье телейӗ тата килӗшӳ вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Оксана Александрова тӗпчерӗ. Народного творчества, здорового образа. Ҫулталӑкри чи лайӑх ҫемье ята тивӗҫессишӗн республикӑра 109 ҫемье тупӑшрӗ. Анчах та Вӑрмар районӗнчи Селяровсем пуринчен те маттуртарах пулчӗҫ. Вӗсем туслӑ ҫеҫ мар, ӗҫчен те пултаруллӑ. Татьянӑпа Игорь 20 ҫул каялла мӑшӑрланнӑ. Ҫемье ҫавӑрнӑ чухне иккӗшӗ те студент пулнӑ. Халӗ Селяровсен ҫемйинче пилӗк ача. Чи асли 12-ре, кӗҫӗнни ҫулталӑк ҫурӑра. Уявра ҫулталӑкри чи ӗҫчен ҫемье те палӑртрӗҫ. Ку номинацие Канаш районӗнчи Алендеевсен ҫемйи тивӗҫрӗ. Людмила Юрьевнӑпа Александр Николаевич 17 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Алендеевсен ҫемйи ҫӗр ӗҫне кӑмӑллать. Вӗсен садра тем тӗрлӗ улма-ҫырла, чечек ҫитӗнет. Эпир тӗрӗссипе ҫавӑн пайламастпӑр. Хӗрарӑм ӗҫӗ, арҫын ӗҫӗ эпир пӗр пӗрле тӑватпӑр. Хӑш чухне эп тула тухап, выльӑхсем пӑхап, вӑл апат пӗҫерме те пултарать. Эпир пӗр-пӗрне ҫавӑн пек кусан ӗҫ, куман ӗҫ тесе тиркесе тӑмастпӑр чӑнах та. Ачисем те ҫавӑн пек пирӗн пӗчӗкрех апат пӗҫерме вӗреннӗ вӗсем. Пӳрт-ҫурт веҫ тасатаҫҫӗ вӗсем. Пирне ыйтмаҫҫӗ, эпир хушасса кӗтсе тӑмаҫҫӗ вӗсем. Тытаҫҫӗ те ӗҫлеҫҫӗ хӑйсемех. Комсомольски районӗнчи Тукай ялӗнчи Соловьевсем вара «Пултаруллӑ ҫемье» номинацире палӑрчӗ. Татьяна Владимировнӑпа Николай Михайлович юрра-ташша ӑста. Ҫемье ӑшшине тытса тӑракан Татьяна халӗ шкул ачисене ташлама вӗрентет. Унсӑр пуҫне районти ансамбле ҫӳрет. Нумаях пулмасть вӗсем Турцие кайса килнӗ. Улми улмуҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшне кура ачисем те пултарулӑх енне туртӑнаҫҫӗ. Катьӑпа Даша шкулти фольклор ушкӑнне ҫӳреҫҫӗ. Ултӑ ҫулти Янӑсӑр вара ача садӗнче пӗр уяв та иртмест. Кил хуҫи Николай Михайлович хӑйӗн хӗрӗсемпе мӑнаҫланать, эпӗ чечексем хушшинче пурӑнатӑп тет вӑл. Ҫемьен лайӑх пурнӑҫ пултӑр тесен семья пуҫлӑхӗн яланах укҫа-тенкӗ енӗпе тивӗҫтермелле. Ҫавӑнпа та эп ытларах ӗҫлетӗп вӗсемшӗн ӗнтӗ. Вӗсем лайӑх савӑнса пурӑнччӑр тесе. Ытларах манна ӗҫлеме тивет. Ну, конечно, вӗсемпе ӗҫке-ҫике кайсан тоже ташлатӑп, юрлатӑп вӗсемпе пӗрлех. Телей вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Уява хутшӑннӑ ҫемьесене пӗри те тепри ҫак ыйтӑва парать. Хуравӗ ытла та ансат иккен – юратура, ҫемьене, ӗҫе, ачасене савнинче. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.